Ауэ дэ къыдогъэзэжри мы иджыту дызыхуейр мыбы щыщу я псэукӏэр гугъуу зэрыщытар Сэгьд къызэрыхигъэщра. Зи псэукӏэр гугъури хэтт. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мы дунейм цӏыхуу тетым я нэхъыфӏыр къыхихыу цӏыхум я нэхъыфӏым гъусэ хуищӏа цӏыхухэра. Абыхэм хуэдэ щыӏакъым икӏи щыӏэнукъым сахьабэхэм хуэдэ. Ауэ ара пэтрэ ауэдизу фӏыуэ къилъэгъуа пэтрэ Аллаху Тэхьэлам я псэукӏэри апхуэдэу щыта. Абы къикӏыр Аллаху Тэхьэлам укъилъагъунымрэ мылъку къыбгъэдилъхьэнымрэ Зэмыпхауэра араӏэ? Зэмыпхауэра? Нэхъыбэ зритым мылъку, нэхъыбэ, нэхъыбэу, нэхъыфӏу Алыхьым къилъагъуу ара? Иужькӏи мис апхуэдэу а мылъкум щыщ яӏэ щыхъум зыхуэсакъыжу щытахэ, зэгупсысыжу щытахэ, я блэкӏар зыщамыгъэгъупщэжу щытахэ.